Ie taoqn teterimaq doe Nabi Zakaria adalah nyeken saq nunas leq niki mihrab, perantaran adalah karena araq melinggih Siti Maryam, dait waktu niki adalah waktu istijabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan tokoh adat saq tiang hormati, saq tiang cintai. Alhamdulillah, malem niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang keican sehat walafiat, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalam rangka ngiring lanjutan kegiatan rutin tiang pelinggih, insyaallah mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku peromboq amal ibadah saq teterimaq serta teredaq side-side Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Malem niki insyaallah adalah malem Jumat terakhir leq dalem bulan Sya'ban. Insyaallah tiang pelinggih ngiring mulai puase jelo Ahad. Walaupun araq saq mulai leq jelo Sabtu. Persiapan tiang pelinggih memasuki bulan Ramadan, adeq saq bede amaliah tiang pelinggih, adeq saq berbede kebiasaan tiang pelinggih leq dalem bulan Ramadan dait selain ataupun leq luah bulan Ramadan. Nenten saq berbede adalah pola makan. Nenten saq hanya berbeda pola tengelor doang. Nenten saq berubah ataupun saq yaq tengiring atur sesuaiang dait kesehatan te doang. Yakni cara tidur te berbede, waktu tidur berbede, pola makan berbede, saq mun tekelor doang berbede. Sampunang niki doang saq berobah. Laguq tengiring robah juaq kebiasaan tiang pelinggih leq dalem hal konten muatan ibadah. Leq dalem masalah muatan ibadah tiang pelinggih. Persiapan zahir tiang pelinggih adalah mempersiapkan kesehatan, kesegeran tiang pelinggih, dait kesiapan batin tiang pelinggih. Kesiapan zahir, kesiapan batin. Ngiring peririq dait kerisaq niat bahwa semate-mate tiang pelinggih miaq berpuasa memasuki bulan Ramadan nenten hanya yaq laksanaang ibadah puase toq. Laguq romboq ngisiq niatan-niatan saq lain. Yakni lueq-lueq entet ngiring beniat. Nenten sekedar nawaitu sauma ghadin doang. Laguq berembe ntat peronjoq niat lueq-lueq. Pasang niat telueq-lueq. Oleq piran, oleq mangkin, oleq sendeqman mulai gawe ibadah puase. Pelueq niat. Lamun tiang pelinggih hanya berniat leq dalam bulan Ramadan saya dateng untuk melaksanakan puase doang, ya, enggak-enggak noh ada gawe puase. Puase tahan diri ada sendeq ngelor, ndeq dara naiq, ndeq ngelanjar, ndeq pengantelan. Enggak nah doang niki degawe, dekarya. Kembeq karena niat enggak-enggak nah adalah yang puase. Ndeq naraq niat saq lainna. Nah, pintan ta install diriq temangkin, niatang diriq tuleq mangkin. Lamun neaq dateng dalam bulan puase, umur seni, janji dalam diri. Sampunan te bejanji jok Deside Allah Taala. Karena lamun te bejanji jok Deside Allah Taala, jatuh adalah sebagai nazar. Nazar lamun ndeq tegawe, dose. Wajib tegawe. Piran jaq juaq, selama umur masih irup, wajib tegawe karena nazar. Nah, mangkin niki adalah tejanji dalam diri te masing-masing. Sampunan te berniat puase doang. Napi jari niat? Romboq sekediq. Lamun te dateng umur, dateng bulan puase, insya Allah kelaksanaan puase. Insya Allah ya gawe sembahyang, ndeq kaq sembahyang lamun ndeq berjamaah. Kedua, ya rajin tawek teraweh. Timaq jaq 22 ataupun 23 rakaat, ya, teraweh. Denden saq baluq doang tetaek. Los sampai 23 rakaat. Terus, ya, keromboq isiq sembahyang sunat tahajud. Sendeqman nyaur harus tahajud. Lueq-lueq tagak baca selawat, lueq-lueq entat baca istighfar. Nah, lamun tuah janji diri, tuah tak install diri, ibarat HP niki. Ibarat HP niki, mun tegawe ataupun mun teinstallen mangkin, ataupun mun ngiring aktifang alarm. Alarm lueq-lueq. Jam 3 tures nyaur, ataupun setengah 4, ataupun jam 4 tures nyaur. Sendeq teman nyaur, persiq diriq tejuluq, wuduq juluq, sembahyang dua rakaat. Terlewati. Oleq jam setengah 11 umpama, sampai setengah 12, ataupun belo laluq jaga oleq setengah 11 sampai jam 11 kurang 10 menit. Berarti pira menit? 20 menit. Ataupun ngoneq laluq jaga oleq setengah 11 sampai jam 11 kurang seperempat. Pira jari? 15 menit. 15 menit tebaca Quran. Persiapan senenten man tame waktu dohor. Baca Al-Quran. Lengkap Al-Quran. Ataupun install diri, oleq kelemaq sampai jam 2, setengah 3 ataupun setengah 2, ya baca suratul Fatihah. Surat Fatihah doang tebaca. Oleq kelemaq sampai setengah 2. Apakah ia doang tegawe? Nenten. Lamun tenyeke ngeraos, ya ngeraos biasa. Lamun tenyeke lupaq, lupaq. Laguq demen tinget aneh. Janjin ke adalah ya kebaca suratul Fatihah oleq kelemaq sampai setengah 2, umpama. Wadzkur rabbaka idza nasita. Ade tulak inget, nyerek-nyerek inget lamun sempat lupaq tipaq Deside Allah. Umpaman mangkin nyeken temancing ataupun nyeken tenyerut ataupun araq aktivitas lupaq. Lupaq baca Fatihah, inget baca Fatihah. Selama masih jam saq unin janjin tebaru. Oleq setengah 2 sampai seret, ek baca suratul Ikhlas. Umpama. Berarti saq sejelo niki ia jari wirid adalah suratul Fatihah dait surat Ikhlas. Oleq maghrib umpaman sampai malam, pirang-pirang jaq juaq leq malam. Ia tokaq kadun baca selawat, dait kadun baca istighfar. Lamun tebaca Fatihah Al-Quran dalam keadaan ndeq berwudu, sekeq mauq teper hurup setiap hurup. Lamun tenyeke dalam keadaan berwudu, maka 10 pahala mauq lamun tebaca walaupun leq luas sembahyang. Oleh jam 1.30 tiang sampai hampir maghrib niki, 15 menit senenten man maghrib adalah baca Suratul Ikhlas. Sengoneq-ngoneq seperjalanan. Ya kadang-kadang mauq taraq karo belah, kadang-kadang mauq 300, kadang-kadang nenten araq kegiatan, kadang-kadang sampai ribuan mauq tebaca Suratul Ikhlas. Saq kemalem perepot diriq tisiq selawat. Piran jaq juaq, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pendaq tidap ataupun kelegot tidap tebaca selawat, istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi perubahan zahir, perubahan batin. Muq napi kira-kira mangkin saq ngiring gawe, napi kira-kira saq ngiring isi teaq isi waktu ente niki. Basen guru ente Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim, ya base, jagaq saq empat. Jagaq waktu saq empat. Walaupun jaq wah toaq, walaupun jaq wah linsir, walaupun jaq wah kari seberaq naq ninggal, umpame. Umur 73 taun, masih tegak. Lumampah masih tegak, masya Allah. Nenten araq bantuan tongkat. Oleq temulai baleq sampai mangkin niki umpame isiq nakal luar biasa. Laguq lamun tejagaq waktu saq empat niki, leq sisen umur te niki, baun teaq lampaui, baun teaq liwat, baun teaq lebih isiq dengan saq ratusan ataupun ribuan taun ibadah. Lamun jagaq saq empat waktu. Saq pertame, sesaat senenten man ketelep jelo. Sesaat senenten man ketelep jelo. Senenten man bang maghrib. Sesaat. Saq sesaat niki pire? 10 menit, 15 menit, 20 menit, setengah jam. Lamun setengah jam lueq siq ketungkulan, umpame. Kari setengah jam neq maghrib lueq siq ketungkulan. Kari 20 menit neq maghrib masih teketungkulan. Lamun wah kari 10 menit maghrib, ie taoq temasih repot isiq urusan-urusan saq ndeq teperapet kance Deside Allah Taala, pastin dengan senu adalah nyeken lupaq, nyeken lale, nyeken ndeq naraq kehadiran Allah Subhanahu wa Taala leq dalem atin senu. Pasti. Napin doang hadir? Penggitan ruan manuk saq ndeqman teko. Penggitan ruan serut saq ndeqman teti periri. Mbeh kejaga toq propelan kemadean ndeqman te. Masih ruan alat-alat niki begelanyat. Ie mun teperiri julu, ndeq periri ate, ndeq tata kelola ate, saq teperiri adalah perangkat-perangkat, ie lakar jari dasar ataupun jari modal teaq tuntut ataupun yaq tunas riden Deside Allah Subhanahu. Niat boyaq nafkah adalah tunas riden Deside Allah Taala. Laguq masih teketungkulan 10 menit sendeqman maghrib, berarti ajaq dengan senu ntan tuntut riden Deside Allah. 10 menit sendeqman maghrib, pastiang diriq tu wah taq suci, wah taq bedoe wudu, piran taq tamaq manuk. Ya lebih harus seno runguq manuk jaran seno. Pegawean, napi pun pegawean niki aruan tan terunguq, saq penting 10 menit senentan maghrib, tiang pelinggih wah taq bedoe wudu, persiapang diriq menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lebih-lebih lemaq jelo Sabtu, sampunang teaq tame jok dalem bulan Ramadan dalem keadaan ndeq bedoe wudu. Rugi, rugi, rugi. Sebaliknya adalah fatuba, fatuba, fatuba. Untung, untung, untung bagi dengan saq berusaha, berupaya mendekatkan diri kepada Allah Taala leq saat-saat lueqan makhluk saq lupaq tipaq Deside Allah. Lueqan dengan lupaq atau lueqan dengan inget? Pasti lueqan dengan lupaq. Ande taq taek jok masjid maraq ruan kacen pengiringan temangkin niki, masya Allah, kacen 300. Laguq tetung ye mangkin. Pire kelueq dengan saq lalu lalang lito late lauq daye timubat lebih uleq niki. Yakin leq dalem ate niki adalah ndeqn tenaraq kehadiran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lupa. Nah, tiang pelinggih, "Wadzkur rabbaka idza nasita." Sebut, sebut, sebut zikir, inget tipaq Deside Allah Ta'ala ketika atin teniki wah mulai lupa. Apakah demen tuah suci, mu terus taq main pendeker kira-kira? Ataukah ya temain-main, ya tebejorak-jorak? Ndak. Bahasa sejadah. Napi tebaca? Minimal adalah istighfar 27 kali, "Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat." 27 kali. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Dengan nyeke renungan ataupun nyeke ngaji leq radio, ndeq simaq lalo. Iya, wah doang siq bewirid tu leq julun kolek niki. Leq julun kurma, leq julun ager-ager, leq julun pelecing, leq julun balong. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal. Niki kan lain-lain. Mbe entan ndeq emosi, mbe entan ndeq gedaq. Ni ndeq araq, nu ndeq araq, saling jele. Sabar kembeq julu ni, ni saq ninen. Saq ni endah semenuan juaq. Coba bareng-bareng rembak-rembak. Tu leq julun hidangan, leq julun pesaji niki. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Masya Allah. Sanggup berubah? 10 menit. Napi lagi ya, lueqan siq niki entan tetuntut siq Deside Allah Ta'ala. Wasabbih bil asyiyyi wal ibkar. Nabi Yahya alaihissalam, Nabi Yahya umur 80 taun. Nabi Yahya umur 80 taun. Sebiniq nuah ndeq tao kembe-kembe, sebiniq. Ndeq tao kembe-kembe. Muq bije sanaken. Sanaken bepasengan Imran. Bijen bepasengan Maryam. Tekunciang. Jelok Masjid Aqsa niki tekunciang. Leq dalem kamar. Kamar niki tekunci. Masjid niki araq, napi aran kamar naraq dalem masjid. Masjid niki tekunci. Masjid niki araq gerbang, gerbang niki tekunci. Setiap neq tater, setiap neq tatongang makanan siq Nabi Yahya, Nabi Zakaria, nah, Nabi Zakaria. Setiap neq tatongang makanan siq Nabi Zakaria, demen buka lawang gerbang, buka lawang masjid, buka lawang jelok, buka lawang saq taon melenggih Siti Maryam. Tau-tau wantaq araq makanan, wantaq araq hidangan, wantaq araq pesaji. Saq pertame kali meneng Nabi Yahya, Nabi Zakaria. Saq kedue kali meneng. Saq ketelu kali ndeqn tahen. Saq keempat kali ndeqn tahen Nabi Zakaria. Sehingga beketuan tipaq Siti Maryam, "Ya Maryamu anna laki hadza?" Wahai Maryam, sai jaq lite atongang keme pesaji bilang jelo? Qalat huwa min indillahi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Rezeki niki adalah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adalah Deside Allah Ta'ala ndeq nuah batesi ruen entan ican rezeki tipaq panjang. Bagi sai jaq juaq saq tekayunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Leq taoq niki, leq mihrab niki, leq mimbar niki, demen wah dait dengah pirengang keterangan Siti Maryam, berarti taoq ni ndeq sembarangan taoq. Berarti kanak seni ndeq sembarang kanak. Berarti waktu seni ndeq sembarang waktu. Berarti keutamaan doa niki araq empat. Araq kalen taoq, araq kalen waktu, araq kalen dengan saq bedoa, araq kalen unin te saq bedoa. Empat. Suare te saq bedoa saq mut tunas, napi mut tunas? Ya Allah, de icanin gamaq kaji jari presiden. Laguq Umar bedoa. Cocok entaun ndeq? Sang jaoq laloq Umar. Mun sekadar jari RT araq lah harepan. Laguq ni jaq presiden. Nah, ndeq cocok. Kedua adalah keistimewaan dengan saq bedoa. Baru ucapan. Mangkin keistimewaan dengan. Dengan niki sai, lamun sai rapat jok Deside Allah Taala, insyaallah. Saq ketelu adalah kekhususan taoq. Taoq te bedoa. Saq keempat adalah kekhususan waktu. Taoq te bedoa, ya leq masjid, umpame. Ya mule taoq te, mun sayan terapet tipaq Deside Allah Taala, mental maupun spiritual, te paling sayan terapet tipaq Deside Allah Taala. Waktu te bedoa. Nah, sehingga lamun mele jaq, ya Allah, فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. Ie taoqn teterimaq doe Nabi Zakaria adalah nyeken saq nunas leq niki mihrab, perantaran adalah karena araq melinggih Siti Maryam, dait waktu niki adalah waktu istijabah. Muq temanikang adalah napi pun hajat adalah فسبح بالعشي والإبكار. Bertasbih, zikir, kendeq lupaq, piran? بالعشي والإبكار, pagi sore, pagi sore. Ie toq ngiring lupaq, kereng lupaq adalah leq waktu niki. Leq waktu niki toq ngereng kerti lupaq temple. Nah, sehingga robah polan te mangkin, lamun ndeq bau, leq luah bulan Ramadan, insyaallah niatkan sentahan kekhususan khusus leq dalem bulan Ramadan. Napi siq tupaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sekedar te saq inget baruq seberaq gati zikir tipaq Deside Allah Ta'ala. Pade pahale dait dengan saq ibadah 12 taun. Saq 10 menit baruq niki, pade pahale dait dengan saq ibadah 12 taun. Mangkin coba te napi aran? Idepan te ngiring, napi aran? Ngiring antih waktu ngebang. Umur de pire, Meq Wan? 75 taun. Kire-kire ndeqn te tao yaq nunas tipaq Deside Allah Ta'ala marentan Nabi Musa, Nabi ini, ndeqn taq tetanjaq. Wahai Mas Wan, kari pire umur meleq? Basen Deside Allah Ta'ala. Kire-kire pire de sebut? Masen de anu, semen lalo, kene kari 75. Karo belah jari do mesaq, de irup leq muncang. Taruhlah 5 taun, nggih. Mudah-mudahan saq lueqan, lebihan siq 5 taun. Taruhlah 5 taun. Taruhlah 5 taun. Saq 5 taun niki araq 12 bulan dalem setaun. Kali 12 sama dengan 60. 60 bulan. Saq dalem 60 bulan niki araq dalem sebulan araq 30 jelo. Pukul rate 30 jelo. Berarti te ngiring kaliang 30. 1800 jelo. 1800 jelo. Selama 5 taun, mulai lemaq aru, karena saq baruq jaq sampun liwat. Napi jage gaweq de baruq karye de 10 menit senenten man magrib. Mulai lemaq aru, insyaallah, 10 menit senenten magrib, wah te bedoe wudu. Dait nunas tipaq Deside Allah Ta'ala, أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. 1800 jelo. Sedangkan pahala tiang pelinggih saq melinggih baruq niki, saq sekali, saq 10 menit niki adalah 12 tahun. Berarti 1800 kali 12 sama dengan 21.600 tahun. 21.600 tahun. Ia kan ngoneq de ibadah melampaui, melebihi Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam umur naraq 1000 tahun. Nabi Nuh umur 975 tahun. Nabi Ibrahim 400 kurang sekediq. Nabi Musa 250 tahun. Nabi Isa araq seberaq leq niki leq dunia tangkat jok langit siq Deside Allah Ta'ala. Araq 21.600 tahun. Saq mangkin niki baruq naraq 2000 tahun. Oleh Nabi Isa niki. Sai naq berumur 21.600 tahun. Baun tekejar isiq 5 tahun dendeq te wah lepet sejadah niki selama 10 menit senenten man maghrib. Nenten araq alasan te ndeq sere niki. Nenten araq alasan te ndeq sere, cuma siq abot niki doang. Abot, males, ngampahang, ngeremehang. Ngeremehang waktu niki. Padahal wiq dengah te, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ndaraq bae idap naq nyerimut-rimut. Biase mate. Sai mate, indeng piran tong betalet. Mun ndaraq nelpon penaen, berarti ndeq araq aman berarti. Niki doang. Artinya adalah ajal tiang pelinggih, wah, mbeh kejage taoq, wah, rapet gati. Sayan rapet, sayan rapet. Persiapan tiang pelinggih masih minim. Ie ntat ngiring kejar adalah, maraq basen Habib Umar saq baruq, ngiring kejar adalah sampunang taq ngiring sia-siang waktu antare senenten maghrib saq seberaq niki. Mulai lemaq aru. 10 menit senenten man maghrib, sampunang taq repot isiq napi pun juaq. Adit saq wah bedoe wudu, siap-siap, "Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minina wal." Sai mun tunasang ampun, saq mun tunasang ampun ada termasuk dengan-dengan saq lito late dalam keadaan lupa, saq nyeke raos pertanian, saq nyeke raos petani, saq nyeke raos politik, saq nyeke raos dagang, saq nyeke raos apa ke jaga raos. Milun teampun dosen dengan seno, laguq ndeq seno marantan pengampunan jok tiang pelinggih. Dosen segelas teampun paling sesidut. Ya, asik lalo lamun naq terus milu tepersiq dosen dengan seno. Ngaraqan tenoh melece-lece ketimbang lamun ya hitungan adalah milu ya teampun dosen secara utuh selapuq. Anden dosen sekeraro ya paling senggem milu teampuni dosa. Nah, iya saq tiang pelinggih ya terima limpahan, limpahan, limpahan niki tiang pelinggih teican tebonus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih ente masih abot, masih ente masih males, masih ente masih nenten ya ndeq mele ya gawe niki. Sekecet tetunas siq Deside Allah Ta'ala. Hakkaku mai manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wadzkur rabbaka idza nasita." Saq kedue adalah ma bainal maghrib wal isya, waktu mangkin niki. Yakni antare maghrib dait isya. Lueq dengan, lueq leq antare tiang pelinggih lupaq teleq waktu niki. Ya, lueq dengan lupaq. Sehingga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a." Dendeq entengang, dendeq ampahang antare maghrib dait isya. Kembeq? Ie taoq tiang pelinggih teperentah siq Deside Allah Ta'ala, pejaoq lengkek, pejaoq tolang daeng, oleq taoq te saq mensare. Kembeq? Karena ie to maiq betelenggiq. Ie taoq maiq betelenggiq, ie taoq maiq senyante-nyante, ie taoq maiq beselanggah-langgah, ie taoq maiq yattaki, yakni betelosor-losor. Sambil napi aran, angkat-angkat jengku, ie taoq maiq yo. Ie taoq asik antare maghrib dait. Padahal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala buka lawang langit, maka pituq niki adalah antare maghrib dait isya. Temanikang tiang pelinggih, yad'una rabbahum khaufan wa tama'a, nunas ke. Ngendeng ke tipaq aku, manik Deside Allah Taala. Ndeq kaq tolaq pengendenganne senu. Kembeq lawang langit saq make pituq niki tebuka adalah leq waktu antare magrib dait isya. Niki keistimewaan, kekhususan waktu. Iya tuh, tiang pelungguh nunas. Baca Quran, zikir. Nah, saq baruq, tiang pelungguh wirid baruq niki. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih telu kali. Walaupun dose ente maraq kebeleq Gunung Rinjani, keset. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahida wa rabban syahida wa nahnu lahu muslimun. Teperomboqan te iman, keimanan te beromboq, beromboq. Karena iman niki araq telu kelas, empat. Saq pertame adalah ndeq beromboq, ndeq berkurang. Niki adalah iman malaikat. Saq kedue adalah iman yang selalu bertambah dan ndeq niniq berkurang. Imannya para nabi dan iman para rasul. Araq kalen bertambah, araq kalen berkurang. Nah, niki ya. Entun naik, taek kan, berapa? Lamun nyeke kenceng lalo jelo Kemis wantaq ponggoq sejadah, parang ke jelo Jumat. Lamun nyeke kenceng lalo iman. Tembaruk mele taek jok masjid, padahal jelo Kemis. Kembeq masih sepi masjid tu, jelo Kemis. Ya kan kenceng lalo iman. Aran saq iman adalah ndeq niniq beromboq laguq kurang, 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 kurang. Naudzubil. Berkurang, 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 redup mati iman seni. Marantan Saifuddin Ibrahim. Solah jarang. Saifuddin Ibrahim saq jari pendeta, dengan Bima saq jari pendeta. Awalnya adalah jari ustad. Laguq karena kerizkian tetutup siq Deside Allah Taala leq bidang keimanan, tek, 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 tutuq sampai terakhir. Sampai melen amandemen 300 ayat Al-Quran. Ketuk. Nah, mudah-mudahan tiang pelinggih beriman adalah taek, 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 taek. Turun sekediq, taek malik lueqan. Turun sekediq, taek malik lueqan. Lamun perlu ya, aden sadenden bae kendor-kendor iman tiang pelinggih. Sampai akhir hayat tiang pelinggih meletas nyawa niki dalam keadaan iman Islam. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Empat kali. Asyhadu an la ilaha illallah saq baruq tebaca empat kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir empat kali. Sai-sai baca niki empat kali, maka pahalane adalah maraq entan saq merdekaang budak oleh keturunan Nabi Ismail. Budak-budak saq oleh keturunan Nabi Ismail. Pira kelueq pahalane dengan saq merdekakan budak? Sesekeq budak ini miliaran aji. Nah, merdekaang empat budak oleh Bani Ismail. Mau pira triliun beduit kepeng jari. Ruwet noh doang jeleng laguq sugih. Laguq lueqan, wa kanal insanu ajula. Kelueqan tiang pelinggih niki keburu-buru. Kesusu ente doang araq, mele ente aru doang. Laguq ndeq inget kampung sesudah dunia saq seberaq niki. Kampung sesudah dunia. Andena tao leq julu leq makam niki, wah, entah bis tures dah. Andena tao, siq melet. Siq melet. Nyesel, selapuq niki nyesel. Saq dait nikmat doang leq kubur nyesel, napi lagi dengan saq nyeke dait sikse, naudzubillah. Mudah-mudahan tiang pelinggih selapuq teican kenikmatan dalam kubur. Jangke maraq niki entan fasilitas saq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Pitu kali, nenten telu kali. Piran ton tebace, nenten setiap sembahyang. Nenten setiap selesai sembahyang, laguq tebaca dua kali, dua waktu, yakni selesai sembahyang maghrib dait selesai sembahyang subuh, laguq pituq kali. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, wa askinna ma'as sabiqin ala faradisil jinan, khalidina min ghairi sabiqati adzab wala itab wala fitnah wala hisab, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waf'al kadzalika biwalidina wa dzurriyyatina wa ahbabina ila yaumiddin. Ya Allah, berkat Allahumma ajirna minan nar niki, ya Allah, tamaq gamaq kaji ojok surga Firdaus pelinggih, ya Allah. Bi ghairi sabiqati adzab, sampunang naq tepejuluq isiq siksa, sampunang naq tepejuluq isiq lelah, sampunang tepejuluq isiq susah. Wa askinnal jinan ma'as sabiqin, kance para sahabat-sahabat, kance nabi-nabi saq terdahulu, dengan-dengan soleh saq terdahulu. Wala itab, tanpa lelah. Yakni ndeq teperiksa, ndeq tetimbang. Waf'al kadzalika biwalidina. Semenikan juaq, ya Allah, tipaq kedua dengan toaq kaji, ya Allah. Wa dzurriyyatina, keturunan kaji, ya Allah. Engkah piran? Ila yaumiddin, keturunan kaji sampai jelo kiamat. Sampai jelo kiamat. Allahu Akbar. Tetenaq ziarah makam ndaraq mele milu. Padahal sampai jelo kiamat dengan saq araq leq kubur niki doeang tipaq Deside Allah Taala kebaikan. Napi saq solah-solah isiq dengan saq wah ninggal. Pire jaq kelueq dengan saq wah ninggal to leq kubur no, ie doeang tiang pelinggih selapuq nadeq saq teican kebagusan, kesolahan. Sampai piran? Ila yaumil qiyamah. Terlambat kaku jaq base umpaman mangkin. Ya, lamun araq niniq, kakiq, bije jari, saq laki laguq saq mame. Ya, tamai mondok niki lopan. Penerimaan murid baru mulai pendaftaran julu. Pendaftaran mulai tanggal 6 April sampai tanggal 30 Syawal. Sampai sekitar tanggal 31 Mei. Nah, gelombang pertama. Nah, iya julun tande juan gelombang pertama. Nah, ini ndaraq anu, tetep buka laguq kira-kira lamun ndeq mencukupi kamar lemaq, op julu teh. Nah, walaupun araq telu empat masih yang tekurem-kurem teh. Yang tercetak jadi dengan-dengan soleh. Insya Allah 6 tahun leq niki, 6 tahun leq niki tetep gawe aturan-aturan saq araq, uleq no leq niki, demen wah jari alumni 6 tahun leq niki, tiang jamin insya Allah akan menjadi orang-orang soleh. Ndeq tangkena insya Allah yang jari ulama, ndeq. Laguq insya Allah yang jari dengan soleh. Karena lamun tuah soleh niki ya gampang, ilmu pedateng diri. Ketimbang tiang alim laguq ndeq soleh. Alim laguq ndeq soleh. Macam perteken jadi. Ini nisi ilmu niki adalah jauq mudarat. Jadi ndeq manfaat. Lamun araq bije jari saq sampun lulus SD ataupun lulus SMP, saq mame, saq laki, niki leq lopan tande serah. Masalah biayen kenapi laun temusyawarah leq niki teh. Lebih-lebih lamun yatim umpaman, insya Allah beda anu kelas. Saq ketelu. Lanjut atau betelah? Lanjut. Saq ketelu. Sesaat sebelum azan subuh. Sesaat sebelum azan subuh. Lamun para ulama saq araq leq niki Tarim, leq Hadramaut, karing 2 jam neq subuh, wantah gompar bije jari. Aruan, aruan, tengari, tengari, tengari. Telat tuah ni, telat. Karing 2 jam neq subuh. Wantah kene din tengari, wantah kene din telat. Kembe? Karena saat-saat saq paling tecintai siq Deside Allah Taala adalah sepertiga malam. Mulai jam 1 ataupun jam 2 sampai sesaat senenten man adzan subuh. Ya tekembe. Tentu ente adalah warattilil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alaika qaulan tsaqila. Lamun tebaca Quran. Oh, ndeq tao baca Quran aku. Pertama ndeq ngaji, kedua adalah pengitaq keno ni bahasa umpama. Kulhu niki Quran, ayat kursi niki Quran, Fatihah niki Quran, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas niki adalah Quran. Laguq sampunang tebaca encong-encong, sampunang tebaca ya becat lalo, baca tartila. Warattilil Qur'ana tartila. Napi janjin Deside Allah Ta'ala? Inna sanulqi alaika qaulan tsaqila. Lamun baca Quran di tengah malam niki, insya Allah teican berbobot, lisan tiang pelinggih niki berbobot. Berbobot adalah ini ente perhatian siq dengan. Ndeq sa napi aran. Nah, api ni aran. Ndeq sa basen. Nu lowoken doang, umpamane niki. Itu perhatian. Inna sanulqi alaika qaulan tsaqila. Baik bija jari, tetangga, keluarga, saq lain-lain adalah nenten saq sampai kereng lalo bemaan temanikang ataupun taneq manikang dengan ndeqne jangke lelah. Ini ente perhatian, ini ente tindang. Karena niki adalah hadiah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya sin tetutup malik saq oneq 27 kali niki. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Kembin karena wasabbih bil asyi wal ibkar. Saq terakhir, saq keempat adalah seluaran sembahyang subuh sampai tiwoq jelo. Araq empat niki. Enggak noh niki tarekat niki. Dendeq taq payu betarekat soq joko napi aran? Wah, den nenten napi aran? Nenten kedengaran, nenten tepeng sedan zikir nun. Yo, ya Allah, caing, ngone-ngone becaing, caing, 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 becaing, caing. Niki bedoang saq empat waktu niki. Jaga saq empat niki cukup bagi tiang pelinggih tarekat, tiang pelinggih cukup saq empat. Jaga saq empat. Napi tegawe? Sampunang taq sampai ngeraos, sampunang taq sampai bahas ataupun bicara masalah-masalah saq ndeq penting. Piran? Oleh selesai subuh sampai terbit matahari. Oleh selesai subuh. Walaupun jaq mesaq tuh leq niki bale teh, menghadap kiblat ataupun napi aran, wirid, baca istighfar, baca selawat. Sampunang taq sampai ie taun wah taq mulaiang dirin begosip. Wah taq mulaiang dirin iur lantur dengan. Wah taq mulaiang dirin berpikir untuk kepentingan dunia doang. Padahal nu masih jelo doang ndeqman tiwoq. Jelo ndeqman tiwoq, wah taq senjuluq jelo niki isiq pikiran mengenai dunia. Masa nyambung malik ibu, luaran subuh niki. Biasa di guru gitu, nyambung bahasa. Masa Lamun bedoe kebiasaan mensare suahan sembahyang subuh, araq due penyakit tedait. Pineng saq ndeq niniq betelah, dait pengingetan te saq ndeq niniq ope. Lalan mbe tempuluq kunci baru. Padahal nya kan tegen. Ope, penyakit ope. Pade dait dengan saq tame jeding ndeq kadu sandel. Tame jeding ndeq kadu sandel adalah penyakit ope, penyakit ayan. Karena virus saq araq leq jeding niki, enggak langan bau tame adalah lampak nae. Ndeq mele virus niki tame langan pori-pori saq lain. Enggak langan mele tame adalah lampak nae. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maha canggih Deside Rasulullah. Kadu sandal. Kadu sandal. Karena sandal niki ndeqn bau tembus virus. Kan luar biasa. Sampai sebegitunya entat tedidik, entat tajah, teperituq siq Deside Rasulullah. Karing tiang pelinggih, berembe ntan ngiring aplikasiang dalam kehidupan sehari-hari. Lamun kayun saq berat-berat, tarekat saq berat-berat. Masya Allah, uleq jam 11 malem, ndeq tirem sampai jam 2. Zikir doang gawe. Solah masih, nu solah doang kan. Laguq lamun araq saq enteng, kembeq te jok saq berat. Niki saq enteng. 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 Masya Allah. Mudah-mudahan, nggih, mudah-mudahan. Amin. Tiang pelinggih teican kekuatan, semangat beribadah leq dalem bulan Ramadan saq dateng. Sampunang taq bangga-banggang diriq tisiq bulan Ramadan maha napi aran suci, ya toq maghfirah. Sampunang. Laguq amaliah tiang pelinggih kurang. Jadi adeq saq tiang pelinggih berlomba-lomba, terus berlomba-lomba. Nah, jadi isiq waktu saq leq bulan puase niki isiq saq empat baruq. Minimal lah, lamun nenten bau saq empat, due doang. Yakni senenten man magrib, dait senenten man subuh. Umpaman mangkin senenten man magrib, bau tegawe, mulaguq seluaran magrib sampai isya, mbe taq lalo beroas, mbe taq lalo menu meni. Seolah-olah nenten araq waktu lainan, umpamane sibuk lalo, enggaq taun mele begawean, enggaq taun mele gawe, sempat gawe adalah suahan sembahyang magrib, umpama. Maka sampunang tinggalang saq senenten man subuh. Ye berajah julu. Berajah uleq senenten magrib dait senenten man subuh. Nah, lemaq kebiasaan-kebiasaan niki seluaran magrib dait seluaran sembahyang subuh. Lebih-lebih seluaran sembahyang subuh bagi tiang pelinggih saq ndeq taraq isiq teq lumbar umroh. Nenten araq biaye ente saq lumbar umroh tiang pelinggih. Baun tepaleq isiq due rekaat. Piran? Demen wah tiwoq jelo sembahyang sunat isyraq. Maka pahalen adalah maraq pahalen dengan saq gawe umroh tammatan, tammatan, tammah. Telu kali tulang siq Deside Nabi. Sempurne, sempurne, sempurne entan gawe umroh. Yakin tan tiang seluruh tiang pelinggih saq araq leq niki Mekah, saq gawe ibadah umroh, pastin araq toq kurang. Pastin araq toq kurang taneq gawe sunat, sunat, sunat umroh, umroh niki. Nah, lamun te niki ton tegamel napi aran tekaryang sembahyang sunat ba'da demen wah tulu'i syamsi, suahan saq tiwoq jelo sembahyang sunat isyraq, pahalen adalah maraq pahalen dengan saq gawe sembahyang napi aran umroh secara sempurna, sempurna, sempurna. Sempurna wajib, sempurna rukun, sempurna seluruh sunat-sunat saq araq leq dalem umroh. Sai malik, ya entan pade terkecuali, ya pade pahale tekance Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baun tepaleq isiq due rekaat luaran sembahyang subuh sampai terbit matahari. Demen tiwoq jelo sembahyang sunat due rekaat. Mu ye tekelepet te kelambin saq baruq, lekaq kecopong, lekaq kuace gantung, mut bait kuace tangkong dinas, isit saq nyerut, isit saq nukang, isit saq kembe, mut gentiq kereng teniki isiq selane, selane saq sopan, dene saq bedah-bedah leq atas jengkun niki, napi aran penggitan ruen aurat. Maka la tansa nasibaka minad dunya, bait bagian oleh urusan dunia senu, kendeq lupaq bait bagian oleh urusan dunia. Laguq piran? Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Deh, saq dunia doang. Maraq saq baruq. Jelo doang ndeqman tiwoq, wah, ntaq mulai yang isiq dunia. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh keican kesempurnaan ibadah leq dalem bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan ibadah tiang pelungguh saq senenten man tame bulan Ramadan niki tekabulang, teterima, teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesampun tame leq dalem bulan Ramadan, mudah-mudahan tampun dose temarentan bebeaq saq baruq lahir leq dalem tian inaq, maraq janjin Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah wa ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebih tunas maaf. Waffaqanallahu wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah wa huwal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.